Avi Chains chungchang in chomcha video a sem utin, update kibol min lang, open khu me uvin. Testnet khu click leu chun, submit your task proof khu click le chun, chu submit na hung dim EVM kiti ho Discord ho hoi in, aban le EVM soi lai la dam ti le MetaMask a na lut diu. MetaMask a na lut teng le khun. BNB a khun Ethereum koi uvin lang. Ethereum click in lang, copy achung na account bana copy u me le chun, achung pen Ethereum click in lang. Aban teng le, chu chu na copy chai teng le lai na paste ding. Discord handle a kha na username, Twitter a username khu click in lang verify, type lut in lang verify bol le lang ban le submit bol le chun. Tua hi submit bol le chun. Chi hi area kichai tan, bana Discord langa iti bol ding ham ti chu ihin vet kit diu ahi. Masapen in Discord na lut in lang, Discord na na lut chai teng le. Discord na na lut teng le. Achunga khu how can account registration ti ho khu. Ga ve leu chu area account registration bot chu khu bol ngai in. Account registration noi langa khu click le chun ti hin hong um in tin. Message a khun slash koi in lang send bol le chun. So, ka ga vet hin area account registration bot lai tau na click ding. Achung pen a area account registration bot khu click in lang send bol le chun. Hichi hung doh in tin, amasa EVM chu MetaMask a na submit pa chu na paste ding. Twitter handle chu na username na jih ding, area wallet na hi le iti bol ding ham ti le. Hichi le amasa a toh process kibang in. Ethereum a ma khu EVM a na paste ding. Twitter username chu le Twitter a na kivet diu hitan. Aban teng le Twitter chu ka username chu dih nam dih lam ti ka ga cheng achunga kisun khu ahi in. Stella Chongloi adih na in. Abana hi area wallet hi area apps a na lut ding. Testnet click in lang. Receive me le chun. Receive click le chun. Hiti hung doh in tin copy bol in lang. Hichi pa hi paste lut in lang. Submit bol le chun hichi hi Discord na area account registration bot chu ahi e. Chi hong bol teitei angai jin. Chi complete hitai na. Chi close bol in lang, chi successful submitted hita, area wallet na task pa chu kichai ta, teng le Discord na hong kichai ta in, chi hi chomcha a kahin sem ahi.